Ob tug me ntxhais no tuaj caij mej hej na. Tuaj caij cov nees soob soob zoo nkauj no. Cov nees no hu ua Little Pony. Cov nees soob soob me me aiv no ces lawv cia cov neeg me me caij xwb os, me nyuam yaus caij xwb. Hnub no peb tuaj ua si tom Meskas daim teb na. Meskas daim teb ces lawv muab cov pob kws ua ib qho chaw no rau neeg mus ua si hauv kuj lom zem kawg thiab mas. Pob kws, ub, nram no yog teb taum lawm, teb taum, teb taum ob ces puag nrad na, puag nram no lawv mus khaws taub na, lawv mus khaws taub, lawv mus khaws taub. Taub mas ntau tiag li os. Yog koj tsis nyiam cov lawv khaws laib rau koj no ces koj mus khaws koj tom teb taub na. Lawv muab daim teb no es muab taub daj ntau rau koj mus khaws. Ces ib txhia lawv xum mus khaws lawv xwb tiag. I knew it. I knew her name was Sunflower. The one you had is Sunflower. I knew it. I looked at it and it was Sunflower. Ob tug me ntxhais twb nqis, ob tug me hej os, twb nqis los lawm. Hey, how was it? It was good. Yeah. It was good? Yep. Yay. All right. Where should we go next? Okay, peb mus tom corn maze no na, tom teb pob kws lawv ua tej txoj kab rau yus mus, tej txoj kev rau yus mus khiav ua si. Hnub no peb tuaj ua si tom Meskas teb na. Peb nyob tom teb pob kws, daim teb pob kws no lawv ua kab ua kev ua nkhaus ni nkhaus no rau neeg mus khiav. Lawv ua kab ua kev rau neeg taug kev na. Ces taug kev ua si xwb tiag, taug kev sib nrhiav, taug kev sib nrhiav xwb. Ua kuv ob niag me ntxhais ploj lawm tsis pom nkawd. Kuv lam mus nrhiav nkawd, nkawd khiav nyob tom no. Nkawd txiav kev no. Ces lawv ua tej chaw no rau neeg ua si txaus ces lawv hlais pob kws. Ab tsi os? Ha, you found an animal? Nyob qhov twg? Nyob qhov twg na? Koj nrhiav ib tug tsiaj nyob qhov twg? One animal? One animal. Qhov twg na? Oh, but yeah. Oh my gosh. Is it not a real animal? Yeah. Oh, what kind of animal is that? A little chick? Oh, yo, nrhiav nrhiav tau tus me nyuam qaib no tab sis yog qaib dag xwb. Me nyuam qaib dag xwb yom. Ok, neb mus nrhiav lwm tus na, neb mus nrhiav lwm tus. Lawv hais tias lawv tso yog tsiaj rau hauv teb pob kws no rau peb nrhiav na ha. Tab sis yog duab xwb, twb tsis yog tsiaj tiag tiag. Ok, neb nrhiav tau ib tug me nyuam qaib lawm ces tshuav dab tsi thiab? Tshuav me nyuam nyuj los? Me nyuam nyuj thiab, me nyuam npua thiab. Saib neb daim ntawv soj, me ntxhais, saib neb daim ntawv soj. Saib lawv daim ntawv zoo no. Ces yuav mus nrhiav cov tsiaj no nyob hauv lawv daim teb pob kws no. Ok, ua li ntawd na, pais nrhiav lauj, neb mus nrhiav lauj. Neb mus nrhiav saib neb nrhiav puas laib na. Ok, peb tseem mus nrhiav tsiaj na, nrhiav ib co tsiaj txhu nyob hauv teb pob kws no. Ub, Cov tej pob kws no es lawv ua kab ua kev rau neeg taug. Muaj ntau txoj kab kev lawm. Ob tug hluas nkauj no mus nrhiav ib co tsiaj nyob hauv tej pob kws no nrhiav seb puas pom li os. Cov pob kws no twb yog niag tawv tawv xwb lawm. Pob kws tawv tawv xwb. Cov pob kws no yog pob kws pub npua xwb os. Tawv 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 tawv, cua pob txha xwb os. Ok, so peb nrhiav tau ib lub pob kws, xyov leej twg muab ntais pov tseg na yom. Peb ho muab khaws los saib seb zoo nkauj npaum li cas na. Wow, pob kws tawv xwb lawm. Pob kws tawv tawv, loj loj thiab os, ya loj loj thiab. Ces yog muab khaws ntais pov tseg no. Ok, me ntxhais koj ntais ib co rau kuv saib so. Ntais ib co. You gotta do it fast like this, huh? Like this. Yuav tsum muab ntais ntawm no. Cov pob kws no yog pob kws pub npua xwb os. Siab siab siab. Me ntxhais, don't get any more, honey. Don't get any more. Ok. Saib xwb os, saib xwb peb tsis ntais na. Because tiag tiag mas peb yuav tsum tsis txhob ntais na. Lawv hais tias yog yus ntais pov tseg ces yus txhob puab na. Ok, so qhov no lawv twb ntais pov tseg ces peb thiaj muab coj los ua si xwb os. Muaj ib co rau kuv thiab. Ces cov pob kws no twb cov tawv tawv xwb tab sis yog pob kws pub npua xwb ces npua tab tom nyiam nyiam noj. Zoo nkauj kawg li os. I throw at you. Come on, ntais ib co rau kuv saib. Ntais, ntais, ntais tsuj tsuj, ntais tsuj tsuj. Sophie los ntais pob kws, los tev pob kws, los txhais. Ok, tev ib co rau kuv xwb. Ya, li no no lauj. Wow. Ok, peb muab lawv lub pob kws no ua si xwb vim tias lawv leej twg twb muab pov hauv av na. Ok, ces kuv muab sau neb xwb mas. Ready, kuv muab sau neb. Ok, ces li ntawd xwb lauj.